For today's video, guys, magba-birthday na an amon Elisha Hope. So, adi kami yana nagpapaprint hin iya tarpaulin. De, aray ko. Maupay la, malisto hi ate mag-layout, kaya pagkadi nga pag-print na la. So, adi na kami yana, guys, pauli na to babaw. Kaupay la pumarigo dida tiada nga payaw, oy. Didi na gihap maduong na kami, islan to babaw. Uy, kaupay la makauli. Halat na. So, adi magtitikang na kami, guys, pagluto-luto ay. Ay, luto-luto ay. Awad, nga pagluto, bangkan. So, bali, adi ak magpapahuma kan sago para an aton mango tapioca. Samantala, adi naman ni Mama nagluluto han amon igsusuray ina nga gab-i. Adobo nga manok. Aray ko, manok na naman. Pagkalupad na la kita hin. Hinuhubya na ba ak hin didi nga part kay di iha im humumakin nga sago. Anon ko daw lain. Kita, guys, namud-ot na kit. Kay iha ba naman nga pagniluto nga sago? 24 hours na ngani, hubya. Pabayaan ko la anay nga kakaturugan, char. Yadto hira Ate Takluyo, gibibisihi na may tira, uy. Tanan ni tawo didi busy, kaya balik kita, magbisi-bisihan, char. Grabe, guys, di ihain na kin didi pagniluto ta sago. Yada, pahinaan na it ni Mama it kalayo, kay mauubos na niyam tangke, aray ko, tag one two pa naman didi. Dapat kasi kuno, ha may pugon na la ak nagluto, kay iha damay nga. Yadi, iya na it ginchichik kun luto na ba talaga or diri, o napipinasagin la para waray maluto. Ay, charis. Yadi, binulig na ni Mama didi pag-ukay. Suga makuno ni bato, di nahumok. Napapausa na baway nira didi kun kay ano diri naluluto nga sago. Aray ko. Hinlako da makuno hin hagasol. So, sino ko gihap hi Mama? Adi, sinaliwan naman ni Ate Ika. Napapausa na da maada kun kay ano diri mahuman-human. Sige, mikos-mikos si Ate Ika. Bahin man la ha imo maluto na. So, habang busy kami, adi da man taduduwa. Gibibisi da nga pagsinari. Sugad mga udingan ayam. Ay. Balitaw asya tira pagmamahalan. Aray ko. So, adi naman an akon mga ate, busy han paggutad-gutad hin nga agal nga baktin. Aray ko. Katigha da makuno hini. Suga kuno katigha tak ulo. Uy, diri gad. Yadi ngani ak naghihimo hin mango tapioca. So, yadi na, guys, an sago nga ak ginluluto hin usa ka adlaw. Hay. Kailangan isunod ta naman an gulaman. So, wara na yun, guys, ka-video hin pagluto an gulaman. Kay full storage na an cellphone. Aray ko. Bangin man an iyo gusto, guys, mag-sponsor ha ak. Bisan like memory card. So, isunod ta naman an ginhiwa-hiwa kanina nga mangga. So, ukay-ukay ta la anay, guys. Isunod ta naman yana an kremdensada. So yummy. So, binuligan ak ni ate magtaktak ta gatas. Kay giihaay kuno ak, dako trabahoon. Uy, nagpipinakalangan-langan na ada kuno ak para nga laong diri ak makabulig ta mga trabahoon. Uy, di gad ganon. Pero parang ganon na nga. So, gindagmitan ko na ini didi nga part, guys. So, get time lapse. Ay, gintakos ko na para masudoy na ini. Mas maubos. Char, baligya gaada. Handain, uy! So, adi na hira ate yana ha venue, nagde-decorate na. Wara kuno kay itsura han ira design, kay gihahangini na la. Kabay-it, kay pagkaamit it kakadaan it mga tawo. Salit kuno an itsura, sugad human na an event. So, adi gintikangan na ni Tita Bibi an pagpakanta han mga kabataan para makapanhatag na adi nga mga chicheria. Ay, biscuit na yan. Nasasabot na la it mahilig it junk foods. So, antes nga yana makalimtan, gusto la na magpasalamat kan Tita Bibi Felicitas Calapano nga binuligan kami niya nga event. Thank you, Tita Bibi, an im pag-MC. Okay. Ngan happy birthday, Elisha Hope. Happy first birthday. So, adi na naharatag na an mga dagko, hotdog la an iyo, kay diri ka masasahid nga mga party bag nga may dako tayo nga biscuits. Di kasi naman expected nga sugad kadaman makadi nga kabataan. So, yadi an pagtuman nga handa ni Elisha Hope. Sana maging buotan ka nga bata. So, gaha ak. Char. So, adi nag-start na, guys, an sarayaw. So, naipuratan na ak an pagsayaw hin kuratsa. Aray ko, ginalanan ako ninang nga kapitana. Salamat, ninang, damoa pa. Tawa-tawa na la kita, guys, kay di maaram sumayaw. So, adi naman yana an sayaw han kadam-an nga pahataway han kalagsan. Aray ko, kalagsan na. Palitaw, mga kabataan, pagalaw-law gid. Adi naman an mga sayaw han mga pagod na pagod na, tuupan kanta. Hala, hatawin niyo. Ngan ayaw naman kan pangihi niyo it gab-i, iyo banig, ha? Adi, ira naman ini pagsayaw han mga paragluto. Aray ko. Mga pira ba nira? 2 hours na la nira katurog, pero mga hataw la gihap. Ay, iba gud. Balitaw, dako damin kan pasasalamat nga adi Ate Ika. Kay kun wara, aray ko, hin guol ada. Kaya salamat, Ma'am Jess, Ate Ika. So, adi, ma-entry naman an amon DJ. Aray ko, hubog na. Ano daw la kun magkaara siya pa nga sarayaw, iit man, oh. Aray ko, momoy, ano na in. Upaya la nga di ka makadanag unina. Balitaw, salamat da, Ma'am Momoy, an imo pagkapit han aton sound system. Kun diri dara nim pag-DJ, agay, waray sarayaw, sugad hini kan Kuya Moymoy nga nahataw. Sayaw now, tulog later. So, yadi, papakita ko la an mga pictures, guys. Bisan pagtuman, basta malipay, arat, padayon. Ngan it pinakaimportante la nga tanan is malusog it aton baby. Amon Elisha Hope. Tagan ka pa hin damo nga birthdays ngan maupay nga panlawas ngan kabubuwason. Ngan maging buotan ka sana nga bata. Ay pagpinasaway ha, kay ma-stress si tita. Char. So, adi naman an aton mga ninong-ninang, damo nga salamat han iyo pagkatihan kan Elisha birthday. Di sana ka magmaan, bisan kun guti la an handa. An importante, nakatambong kamo hini nga event niya. So, damo nga salamat han iyo pagkanhi. Sana nag-enjoy kam nga nahubog kami hini nga kaadlawon. Everybody sing, "Happy birthday, Elisha. Happy birthday, Elisha. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, panhugas na, ma." Aray ko. Amo man it pinakamaupay. maupay nga part kahuman hit event, aray ko. Hinsa ula tarudtod. Balitaw, usa naman nga pinapasalamatan hi Mia nga ak pinsan. Salamat po an pagbulig hanim ha akon panhugas. Kay kun diri ha im, aray ko, mabubuwas an ak hin. Amo la, guys, bye-bye. Thanks for watching. Please subscribe.